Dadong sibuk saja nih, ada janjian ajak tunangan. Ah, Wayan Longgong tuh. Si Bos Wood tuh. Oh, Bos Wood. Ah, ada tunangan baru. Tunangan berondongan. Ané berondong. Wow. Dén lu, dén lu, ini harus mapayas malu. Ya, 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 ya. Pakai itu. Eh, ini sarung yang paling nuh, nah. Oh. Nah, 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 nah. Aduh, pasti jegégnya. Da, da, da. Da, da, da. Wah, semangat sekali. Tunangan baru. Eh, né, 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 né. Né, nganggon malu. Ah, pang jegég. Nah. Ah. Cepat, cepat. Kan tunangan sudah nunggu. Eh, anting-anting. Bo, oke. Bo, bo. Eh, dong nganggo kéné lipstik ya. Né, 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 né. Apa né, né? Sing lipstik apa né? Eh, apa né? Pang giginé lebih menarik seram. Kan senyumnya manis. Aduh, Bé, ini balen malu nah. Ih, selfie malu nya. Nya, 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 nya. Eh, demen ati Dadong. Woi, bo jegég, bo jegég, terima kasih, nah. Ah, setondén ketemuan ajak tunangan, Dadong kal kéné kal rilaks, gigis kal ka Pasek mancing. Nah, nah, dadah. Dadah, dadah, dadah. Dija pancing cangé, oh. Aduh. Aduh, demen hati jani. Kehidupan cang sejahtera nawang. Ada matan ai liu, ada bé liu masih. Sabilang waé Dadong ka Pasek, ah, sing ka Pasek, ka peken ngadep Dadong bo pikun né. Ah, nyama braya, makejang harmonis di banjar. Aduh, life is good. Jan hidup di Bali, Pak. Eh, cucun cangé ngelah homestay. Liu tamué ditu. Ilai sajan tamué demen ngelalap bé Dadong. Eh, nyén to mai? Eh, dagang parfum. Dagang obat bébé. Dagang kondom. Ah, syukur. Stok kondom Dadongé telah. Nah. Né, né. Tolih né. Yéh né kal sibak dadi roras pulau. Eh, eh, eh. Cang sing ngerti, yén Bali bo dadi satu pulau, kéngkén carané dadi roras pulau? Ah, Dadong. Sing nawang ngentut boyong. Saya kan direktur PT LKJR. Lahan konservasi jadi reklamasi. Dini akan reklamasikan 700 hektar di laut ini. Oh. Eh, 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 dén, dén, dén malu. Kuda pang guru pasih dini? Kan dini tanah sakral. Oh. Ah. Siapa ini? Eh, né pecalang uling kampung Dadong. Eh, pelih to dong. Alih. Ah, yén wani pecalang. Oh. Yén wani ané mokoh peceleng. Yén nalo pecaling, tinggalin eh, tinggalin. Hah? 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 Ya, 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 ya. Permisi ya, permisi ya, ya, ya. Ibu, Ibu. Proyek ini akan menjadikan desa Ibu makmur, kaya. Banyak turis kal mai. Nah, Kami telah musyawarahkan dengan yang berwenang. Ngerti nggak? Mah, tenang cie. Aduh, né Tanjung Benoa né Bali asli. Dadi ané ba luung nyak diubah dadi ané uug. Ah, beneh, beneh Dodong. Kan dini suba ada punyang bakau liu. Nguduk arusné bah. Yéh ba luas. Nelayan ditu mancing. Oh, sorry. Ah, dan kalau sudah direklamasi di sini, dija Somad Dadong kal ngalih bé? Oh, beneh to, beneh, beneh, beneh. Ah, adi pusing-pusing. Oh, kan penontonnya setuju. Hei, hei. Tidak perlu pusing ini. Impor, gén. Ibu, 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 ibu. Pikirkanlah masa depan cucunya. Nanti dia bisa kerja di hotel kami. Cucun cangé magaé di hotél. Ah, adéné nyuruh mandiri. Padang ten maburu di hotél besar. Homestay yo makénkén. Sing suwung. Duh. Héi, dong, dong, dong. Mai, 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 dong. Sing suwung. Oh, sing. Nu ada tamu ke homestay. Kuala tamu lacur. Pokokné dini akan menjadi proyek mega bombastis fantastik. Kami sudah menggantungi izin. Wah, menggantungi izin apa pis? Dong, pis. Yén jemak tanah uling dini, aba mai, sing hanyut tonyangé. Benyah. Hancur. Sing kéto. Indonesia ngelah 17.000 pulau. Hilang besik, sing ada anak rungu. Ah, tenang aja. Kami sudah ada studi kelayakan yang dibuat oleh para intelektual. Ha. Wah, para intelektual. Kan profesor di Unud sudah bilang proyek ini kal merusak lingkungan hidup. Itu kan bisa diatur kok. Bisa diatur? Iya. Ah, ingat, kan di sana sudah direklamasi. Walau proyeknya langsung gagal. Daweg nguruk di Serangan, kupu Ipa Dadongé ba ilang. Tidak, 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 tidak hilang. Sertifikatnya nu ada. Mula sertifikat nu ada, walau tanahné sing ada. Ibu, sudah beres itu. Beres sedang itu. Ya. Ah, di Lebi, pura harus digeser karena abrasi pantai. Oh, kanti Betarané dadi paling. Dija palinggihné, dija palinggihné. Ya, ya, Pak Direktur, ini ada rapat penting di DPR. Ya. Sang kuah nasné. Dong, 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 sabar. Mungkin satu suara tidak kedengaran, tetapi 100 suara tidak bisa diabaikan. Ya, rasanya. Dén, dén, dén malu. Saya harap Dadong dan pecalang-pecaling ini bisa, tunggu dulu, bisa berjuang untuk kita semua. Kuala cang nak patuh masih sakit hati minehang totonan. Sakit? Sakitnya di mana? Yén wénten atur titiang sareng sami, sané ten manut ring kayun. Aduh, wah, ini bisa ngomong Bali ya? Monggo ya. nunas sampura nggih. Tujuan grup Gedebong Goyang wantah ngibur Ida Dané sareng sami. Matur suksma. Om Swastiastu. Bu, Ibu, nggih, ten dadi ngomong dadong. Sing dadi ngomong dadong, sing dadi ngorang. Iya, ada pecalang. Bisa, bisa. Bisa. Dadong bisa. Oh, dadong bisa. Kondén dadong. Kondén dadong. Oh, pura-pura dulu itu sing lagi. Pelih, pelih set awal. Oke. Oh, nggih, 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 nggih. Tolong perkenalkan niki déwék soang-soang sira pesengnya. Titiang mapesengan Guru Cina. Guru Cina. Saking Amerika. Amerika, California. California. California gitu sih. Bali. Oh, Bali. California. Ragu, Pak, kok. Bu, jangan diinjek, Bu. Ané bénsékan sira, Bu? Cang pikir Nyi Gedebong Biu Batu. Adi gitu? Kewalian. Jangan bilang ya. Sesama gedebong sing dadi ngwalék. Sira pesengané, Bu? Sira pesengané, Mo? Saya Susan. Wih. Dari Swiss. Wih, Swiss. Susan. Pasti liu, bang lah coklat nih. Uli Swiss. Liu lah coklat. Pelitnya itu sing taén banget. Sing taén banget. Oh, sing taén banget. Pelit, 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 pelit. Demit, demit. Ané bisa ngeliat tuh nih, nyén. Ih, sing bé. Sing bani. Mara nagih ngidih coklatnya sing bani. Coklatnya ada. Coklatnya ada, ya. Ané bénsék Ibu pecalangé sira? Ibu pecalangé? Ya, saya Antonella dari Itali, sudah 25 tahun tinggal. Wih, tepuk tangan untuk Gedebong Goyang. Nggih, nggih. Sané mangkin mau pamit dumun nggih. Mau pamit dumun, matur suksma. Suksma. Wali, matur suksma. Ingetang bén mani ngayah napa nggih? Pasti ngayah.